nop mahmah ei mate. Ina tuni biakinn ka tun tak ciang bang phawk ka hiam cih leh, sangsia ka seppih ngei khat e, amah pen a hi ciaicuai pian ci mai ni na i kona hi kei ina. Tua pen amah a upa pen a za lian mawh lo khat hi na. A hianga ya thu hi position a piak tak uh cianga pen amah mula dan pia hi na, khuata khat a pia uh e, inn nga inn 10 khawng umna. Tua pen a pepa kisuang pian ahi cianga, kisuang mahmah i ngei, khuata lo mahmah e cih leh lawmpa ina, ken khuata sa peuhmah lo, thupi sa lo lai ci, inn nga inn 10 om pen maw. Ina thupi sa lo lai ing ci. In ka cihna bang hiam cih leh tuni ina Sia Cincin in nang hopih tak cianga kei pen, hi dana Pasian thu taktak gen ding tutsa pen pau kinial khawng pen kihta khol lo, mi mai din ciang pen i ci khawng lin vanvan thei cianga Sia Cincin in nang ho tak cianga, no siate mah nong zang leu cin ci teitei pau peng zel ina nial kankan zel e maw. Tua cianga man mi zong om kenteh ci. Tua leh mi a om kei leh lah maisak mai leng ci. Nang le kei bek khawng hi kha ni ci, ken zong ka lungsimah mi teng paisiat dingin kei le Sia Cincin bek tu dinga kingaihsun e. Tua i cia sitku ding cin ka tanu a tonpih dep e. Ina ka cihna bang hiam cih leh mi hizah bang i pai laitak ciangin na lamdang sa ina, mate Pasian na itna uh, Pasian na phawkna uh. Tua ciangin a tu laitak bang hi leh online pan ahi zongin a sia tampite ina sia tuamtuam ina thu hoih tampi la hoih tampi pulakna om dinga inn pana ngai hithiat ding hun om napi in no hi tua munte a hun pia lo zaw ina a biakbuk siangtho mang zuan kim na hih man tuni hong pai mimal kim tungah Pasian thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin a i kipat ma ina kei a pen intro tam zel in cina maw, a masa in bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian tungah lungdam koh nuam masa ing, hih bang hun hoih hun pha hong pia Pasian tungah maw. A nihna hih danin a khangnote in amau i hun hoih hun nuamte, kei hun hong awn uh in hun hong pia uh hih manin a khangno makaite hi zongin, director pipa tungah hi zongin nakpi takin lungdam ing ci tua teng hong gen nuam beh lai ing. Tua ciangin a thu sungah i lut ma ina bang phawk ka hiam cih leh, bang gen nuam ka hiam cih leh, tuma kha nih lai khawng ahi tam aw, kha nih kha thum lai ci ziau ni a, ni a kha bel thei nawn khang ina ka tanu ina sang pana, assignment khat bawl ding, interview ding ci. Tua leh hong gen ting tung ahi cia kei zong aw hi, ahi ve bang dan ei a ci. Nu aw, ei sungah, mi i muan mate kum hamsa 60 tungsiah khat le 20, 30 gual khat interview ding kisam hi ci, sang pana hong bawlsak uh hi ci. Aw mawk peuhmah aw ci. Tua leh tua ni a pen a due date ding nai tai ciangah nu tuni mah hih ni ci, zingsang tayi sa nek kawm a hih biangbuang. Ka hih biangbuang tak ciang Mangpau ang gen hi se hi ve. Kei pen a kamphen dan kai pong ve maw, kamphen. Tel khin lo. Tua ciangah bang kua sam ding ci, Sia Kam maw, Sangpi de, Sangpi ci ziau leng thei lel ni maw, tua Thangtawngte i pa ci ziau ni maw. Sia Kap phawk ina, Sia Kap hopih biangbuang. Mi interview ding ciangah na kiging aw, tua ci aw, tua ci aw kici ina, a hiang ka ua pen tua dan om nawn lo hi ta. A hun la toi lo ta hi ciangah Sia Kap phone set. Sia Kap aw, tua dan ina sang panin huhna ngen ven, nong huh thei diam ci. Aw, i hih theih takin hih sin leng ahi ve hi pah Sia Kap maw, ma puin lim mahmah hi ven maw, tua leh kidong pah. Ka tanu ina kei zong ka theih khol hi vet lo. Bang hiam na question gen ta aw cih leh lawmnu ina, amah i hero pen kua hiam cisak mawk. Tua leh kei zong dong pah. Sia Kap aw, na hero kua hiam ci. Aman pen hong gen pah thei e maw, amah pen mipil mah in um ina zong a khuak zong manlang sa peuhmah lai e maw. Ina aman bang gen hiam cih leh Abraham Lincoln hi ci. Tua ciangah ka tanu ina hong dong kik ina bang hangin aman Abraham Lincoln ci hiam ci. Hong dongsak kik, ken zong Sia Kap phone tawh dong kik ina. Hong gen thute ka ngaih tak ciangin lamdang sa e maw, ka zakzak i neu a kipan i zakzak thu ahi hanga mipil khat, micim khat in thu hong gen tak ciangah pen ngaihnop kisa pong mawk e maw. Ka cimul khawng tho mang ina ka laisai sia. Na thugen zak nop tak ei, ka neu a kipan ka zakzak thu le ken zong ka paktat mahmah hi napi ina, tun na gen ciang a thak suah ngiat in nuamsa i ngei ci. Ci ni ina tua teng Sia Kap in zong nidang ciangin a tua Abraham Lincoln thu hong gen ciangin zong ngaikhawm kik ni ina, tua zah ci phot ni ina, tua leh kum 20, kum 30 gual ci leuleu. Matthew Robu bangbang hi zong ina a tapa mah ci he ni ei ci, a min bel hong gen kei ning, Sia Kap thu ka genna pen ama tungah phalna ka nget mana gen ngam maw. Ina tua ciangah Sia Kap tapa khat zong leuleu ina khat interview ta. Ka interview leuleu tak ciang ama in pen na hero kua hiam ka cih leh zong gen leng bel tel pah nu cik, thusia hi kei ina aman zong zadah sam ken ci ina, bawhlung siam Ronaldo maw, tua hong ci phiuphiau leuleu. Tua ciang bang hang cihte pawl ka dot kik ciangah hong dawnna pen thupi sa kik leuleu e. Mi thugen khat pen ken ka pulak ding nuamsa keng ina maw. Thupi sa e hong dawn dan khawng, a dawn dan pen bang ahi a, bang hang ina ka hero hisak ka hiam a cihte pawl na thupi sa mahmah e. Ina tua ciangah tua teng man ci ni e, amau pa ta man ta. Tua ciang ka tanu in ah, "Nunu, tua hi leh nang U Hamsa le khangno laite i thugen kua thupi sa zaw na hiam?" hong ci ta leuleu, kei tung hong thusak leuleu. Tua leh kei zong ka lungsim a om bang a nu ta hi lel kai ciang gen pah e maw ken. U Hamte pen bang a hia, ko ka muhna uh tawm maw. Kum tamsate pen ka muhna uh tawm, ka kim ka pam uh tam muh lo, tam theih lo le khangto na gam ah om lo kai ciang un ah, ko U Hamte ah pen thupi lo zaw hi. Khangthakte pen no na muhna uh zong zai, na theihna uh zong tam, na zakna uh zong tam ahih manin ah, no ah pen thupi zaw hi ci, ken pen a tapa pen thupi sa zaw na ken proof kik e maw. Ken pen amah i muhna pen hi laibu khat ciang sim hi lo in ah, tampi tak media tuamtuam pan ahi zong in ah, mate, a tuamtuam pan a muhna a kaihkhopna hong gen hi in ah, no khangthakte a thupi zaw ei ci. Tua leh ka tanun zong nial to kik pah leuleu, "Nunu, hi lo hi. Nang na gen khial hi," hong ci. "Bang hang maw?" ci, "Ken pen," ci, "no U Hamte, Khang Hamte i thugen mah thupi sa ing," hong ci. A thugen a vekpi a kong gen loh man maw, a thugen uh tam peuhmah e maw, tampi tak interview na hi in ah. Tua leh bang hangin nang thupi sa na hiam ka cih leh, no thucik mate, thu hoih man, thu manpha tampi tak gen thei hong sa ing. Ko generation thakte pen in ah, ka kim ka pam a nai no a ka muh khat ciang bek gen thei hi ung, hong ci leuleu e aman. Ka lawmte khat bangin a gen ciang a, ka aunt peuh ka hero hi ci ziau, ahih kei leh pawlkhatte ciangin ah, ka pa hi cih ciang khawng khat bek gen thei ziau hi ung ci, ko a naupang zawten maw. In ah, ka cihnopna tua thu bang hang gen dihdih ka hiam cih leh, khangthakte le khangluite ci mai ni, ko kikhanglui sak phadiak leng maw. In ah khangthakte le khanglui, ko zong ka nute tawh ci mai ni, ka pate tawh, i tate le ei kikal ah i ki-et tak ciang a, kua hahchiat ci ni mate, i kigamlatna tampi um, i muhna, i theihna, i zakna, i ngaihsutna pen tong le lam a na kikhai toto e maw. Dena ka cih dan in ah, pa ta ahi uh hang a hero kibang lo. Mate, a ngaihsutna uh, thupi a sakna uh kibang kilkel lo, kisai kak linlian. Tua ciang ko nu ta, ka sisan pan a piang ka tanu le kei, ka ngaihsutna uh, ka muhna uh, ka gelna uh kibang kilkel lo. Mate, kibang kilkel lo, kigalsai kei. In ah ka cihnopna, kua man zaw in cin, kua hoih zaw in cin cihna hi lo zaw in ah, nu le pate kikal a, nu le pa le ta kikal mate, tua thu a gen nuam hi zaw ing. In ah ka cihnop in ah, tu laitak in ah, nute ni zong hi kei ei, pate ni zong hi kei ei, mate, nu le pa thu gen dingin zong kilawm kei mah inteh. Ahi zongin ah tuni pen ken khangno ni ei ciangin ah, khangno tampi tak hong pai ding, hong pai zawh kei uh leh zong online pan hong en kha ding cih lametna tawh, khangno a dan a ka kiging a, khangnote theih ding kiging a, ahi zongin ah nupi papi hon khat mah ki-om, kum cingsa, thu cing, thu theisa vive kihi manin ah, ka gennate, aw naupang vai si e na cih khak uh leh zong mate, aw tuni a kigin pen a tuam khat ahi ve leh, khangnote a ding kiging ahi ve leh cih ahi zongin. Tua ciangin ei nuntakna mahmah, i nu dinmun, pa dinmun i din hangin ah, i picin lohna khat le nih khawng om khak leh zong, aw hih munah Topa in kei hong puah nuam hi ci-a i sankim tek ding, tua hong thum nuam masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Paikhiatna a lian 20, a neu 12na. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen tak ni. Itna Pasian vanglian Topa, lungdam ung. Tuni-in Topa, hih takah khangno hunah na mi siangthote mai-ah Topa, nangmah kammal pulak dingin ka kithawi tak ciangin Topa, nangmah in ka muk ka kamte hong zang inla Topa, na silanu muk le kamte hong zang inla, a phuangkhia a genkhia nangmah hong hi zaw ta in, a za a ngai mimal kim a dingin zong nuntakna kilamthak kikna kammalte hong hisak ngiat ta in ci-in, ka nuntakna ka hun ka vaite khempeuh nangmah khut kong muanhuai sungah Jesu min suang kong ki-ap kik ing, hehpih in ka Pasian aw. Amen. I cih dan mah bangin ah tuni pen nu le ta, nu le pa, tate tawh kikal mate. Tate le nu le pa kikal ci zaw ding maw, tua thu themkhat kikum nuam hi hang. In ah, bang gen nuam masa pen ka hiam cih leh, hih thu ka lungngaih tak ciangin Sia Cincin hun hong seh ciang zong, Topa bang gen mawk ding mate, ci-a kei zong ka na ki-ap ap sam e maw, tua tak ciang ka lungsim ah, i zakzak thute ahi zong, ei innkuan bangkua sung mahmah ahi zongin ah, nu le pa kikal, tate tawh kikal a kizopna pen haksa mahmah ci ciat e, den a ka gih dan a, i muh dan, i theih dan pen na kikhai lua. Tua ciangin ah, ei pawlkhatte pen i tate naupang lai in ah tua bang liang a sia om sam kei in ah, pawlkhatte innkuan bangkua sung, mi innkuan bangkua sung pen a va sai hi sam keng maw, ka va et tak ciangin ah, nu le pate pen pilna kinei lo. Siamna kinei lo hi tak ciang tate na nu le pa nenniam, simmawh bawl, thudot taksa lo mate. Tua kitam mahmah cih pen ei Columbus ka cihna hi kei maw, mun tuamtuam panin ah ka zaknate a om tak ciangin ah hih thu pen aw Topa deihna khat om hi ding hi ci-in zong, kei zong lungdam takin ah ka na kan le ka na sim hi in ah. A masa pen in ah den a ka cih dan in ah i tate pen hong pil lo ta, a khuamuhna uh zong zai lo ta. Tua ciangah nu le pa pen bangmah thei lo ta hi ciangah thudot tak zong sa nawn lo. Lai khat hong dot tak uh ciangah en a meaning thei nawn lo ta hi ciangah, se, thei kei lua ci. Tua hi a vanpi gualgual cin i vangpi ka cihna lian hi lo maw, kei ka tapa gualgual bangin ah nunu thei kei lua ci peuh khong ci ziau thei. Tua tak ciangah nute i lungsim ah bang ci khansa ding, no zong nu din mun a ding leu cin mate. Thei kei lua ceng ci ciang i sung pana piang ta khat in thei kei lua teng ci na kisa mahmah, puak kisa mahmah ci ciat e. Ina ka cih nop ina nu le pate thupitna gen masa ding hiang. Nu le pa pen Pasian ina leitung Pasian ding ang piak ahih manin i zahtak ding mate. Dena i Lai Siangtho kammal sungah zong leitungah na kha na sau nop leh na nu le na pa zahtak in na ci hi. Tun i cih danin amau a lawm a gualte pen Pasian thu um zong um, um lo zong um, amau i gamtat dandan gamta ina nu le pa pen thudot tak ding hong sa nawn lo. I tenna leitang i dan ci mai ding maw, i tenna leitang i dan hong zui pianpian uh. Ina tua pen cih danin a nu le pa hi nai lo ten thei kei nu ciang, nu le pa hi sate pen ina i lungsim tawng khat na ngeungau e maw. Ina a masa pen ina bang thu tawh kikum ding hiam cih leh, a masa ina, bang ci ding hiam, Lai Siangtho sunga mi thum kong teel a, a khatna David thu maw. David khit tak ciangin a tapa Absalom thu, tua khit ciangin a Jonathan thu themkhat tawh khup ding hi hang. In David i cih tak ciangin a thei lo ki-um lo ding hi mate, a thei lo ki-um lo ding hi. KG naupang nangawn in David kua hiam ci leng pen thei sinsen ding hi. Ei zong i neu a kipan i zak den hi. Bang hang cih leh David pen tamngai tum ina Pasian phatphat ina Pasian ina tuucinna panin a gancinna panin a kumpi inn dongah a lamsang hi cih pen i neu a kipan kilot ngah lua, kithei lua. In zong mihingte ngeina hiam, mi minthang pian khawng khat pen kihopih nuam deuh, a thu zong kigen nuam deuh mate. David tangthu pen min aw sermon na tampi kizang kin, kizaza. Ina David pen, dena cih danin amah pen Pasian a phat mah banga Pasian maipha zong na ngah mahmah hi. Pasian in zong it in na ompih den in ama vang mahmah hi na ci hi Lai Siangtho sungah. Ama vang ina Pasian in zong na lamsang ina Israel-te kumpi mate Jerusalem a na teng ina Israel-te kumpi na sem hi. Ahi hangin David nuntakna ka sim tak ciangin a bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh amah pen sianna, lungkhamna, buaina, haksatnate khempeuh pen tua tuucing pana thakhat thu a kumpi dinmun a kikoih hi peuhmah lo ina haksatnate khempeuh pen tampi tak phu toto hi aman. Tuate tungtang amah tu khat lo ina ama phu to ciatciat hi. David nuntakna pan tha i lak ding a maw, ama na phu to ciatciat. Bang hang hiam cih leh Saul kumpipa ina thah dinga a bawl laitak mate, thah dinga a bawl laitak ei khawng hi leng i lau ding maw, ahih kei leh thah thuak mai ding maw? Ahi hang amah na tua danin na thuak ziau lo ina amah le amah a suahtak theih nading ahi zong ina Jonathan i hotkhiatna pan ahi zong ina suakta toto. Kithahna cih pen a tawpna gate sung hi kha ding mate, sih nading cih pen a gate sung hi kha ding. Ahi hang amah tua mun a tuk ziau lo ina amah le amah zong kihonkhia, Pasian in zong amah sathau nilhpa hi man ina, na honkhia toto ci mai ni. In David thu pen tua zah ciang gen phot ni ina, amah ina tapa hong nei, tapa hong nei tak ciang Hebron a om laitak uh tapa hong nei, amah Saul i gal a a lau laitak ina Hebron a tai ina tua mun a tapa hong nei. A tapa masa penpen Amnon kici mate. A nihna pa bel minthang khol lo hi inteh, zong gen dingin tuat khol keng, a thumna pa. A thumna pa pen Absalom kici. Absalom leuleu tak ciang a tangthu et tak ciang Absalom pen a pa David hi in a nu pen, hih Geshur kumpipa tanu mate, kumpi khanggui ah pa ngei khat suak ding ahi ve maw. Ina a nu pen, kumpipa i tanu na hi citciat ina tua David tawh kiten tak ciang a amah piang, Absalom piang. Absalom leuleu tak ciang a i zakzak sa hi hang ina kitam gen ngei khol lo, i zaksa ahi sam hang maw. Lai Siangtho mun ah zong ka et kawikawi ciang a Absalom min pen tampi tak pa napi in pulpit tungah sermon ah kuaman tamzat ngei khol lo, kitamzak ngei khol lo ahi ve mate. Bang hang? Den ciang ina a khupna gen kik ni ina Absalom pen a tha hoih ngel ding ahi ve, mel hoih mahmah hi ci. A tha hoihna bel at kei in maw, a mel hoih mahmah hi ci. Israel-te sungah amah a zah a mel hoih a kigen ding khat zong om lo hi ci. Tua pen ka phuahtawm hi lo, Samuel nihna sungah om ina amah a zah a mel hoih minthang ding a kigen kuamah om lo hi ci Israel-te sungah. Mel hoih mahmah. Mel hoih i cih tak ciangah a tom kikkuk a mel hoih minthang ki-om khol lo e maw. Kei bang ka tha sang pian lai le zong minthang thei tak maw. Ina amah pen tha sang ngel ding ahi ve. Tua ciang amah i hoihna khat a gen uh bang hiam cih leh a sam hoih mahmah dan ahi ve. Kum khat a khat vei a tan hi ina, tua pen pong 5 bang pha ci. Hi a Lai Siangtho sungah bel a pong lian in gen kei ina, Mangkangte sermon na khat pana ka lak king maw, shekel ci maw bang a le amau i tawitehna tawh gen hi ina. Pong 5 bang pha. A sam pen hoih ci taka hoih. Tua ciang a hi Absalom thu pen ka sim suksuk tak ciang bang mu lai ka hiam cih leh pio pai mahmah ding e. Tunung sianu tawh ka kiho tak ciang a i sanggam piante khawng lawm ngaih hat pian leh i sanggam pasalte thu a gen e ko. I sanggam pasalte khawng lawm ngaih hat pian leh Sunday ci hang a, ci dep e ko, Sunday ci ciang Kawlpau maw. Naupangte na tel kei uh leh na nute kiang khawng na dong sim leu cin. Lawm ngaih hat mahmah laih ziahziah, sun laih da kici se hi ci. Ahi hang a mi pasal khat lawm ngaih hat in nungak khawng laih ziahziah leh puai laih da, hnabu laih da kici se hi ci. Ko sianu tawh tua kikum ngei e maw. Ina ka cih nop ina Absalom pen a sia lamin la ni ci leng pen hnabu mahmah kha ding ahi ve maw. A hoih lamin kai ni ci leng pen sun mahmah kha ding ahi ve, mel hoih. Tua bek tham lo a Absalom pen mizol mi hopih khawng siam mahmah hi ci. Mel hoih lai, tha hoih lai, mate, tua ciang kumpipa tapa hi lai lai. Mizol mi hopih siam mahmah hi ci. Israel mite a ngah nading bangah pen amah pen a pa i kumpi huang pulam a pusuak in a mi va hopih hi ci ahi ve. Absalom pil dan ding maw. Pai in a mi pen hih dan a kei kumpipa tapa hing ci in a kiphatsakna tawh hopih lo in a va kawi, ahih kei leh a khut uh va laksak in va napsak. E, nang bang vai nei na hiam, bang huhna kisam na hiam cihte pawl e maw. Ei khawng hi leng pen tua dan hih peuhmah lo ding, kumpipa tapa khawng hih takin mate. Ahi hang amah pen tua dan a setsai hi ci ding maw, Kawlpau a siam mahmah citciat dan ahi ve. Tua dan hin Absalom pen tua dan a na minthang ci ni, hoih la hoih, pil la pil. Hauhna bel kumpipa ta hi ci a gen na vet om lo maw, hau mahmah ding hi maw. Ina tua bangin a om tak ciangin ah amah le amah zong kimuang kha ve, Absalom thu a zom vet ni in ah amah le amah zong kimuang kha. A tawpna a pa langbawl nuam, a pa i zatuh nuam. Mate, in ah a tangthute uh den ciangin ah a tawpna a khup in ah a vekpi-in gen kik ni in ah a tom a tom thei in hong gen ning in ah. A thumna Jonathan. Jonathan pen Saul i tapa i theihsiatsa, mate, i theihsiatsa hi in ah Jonathan pen. Jonathan pen in ah David a muh lian ciang David tawh ki-it lua mahmah uh. Jonathan pen kumpipa tapa ahih hangin ah a puansilh tualpite, mate, puan tualpite pen David pia in, a galhiam namsaute zong David pia in, a sihpih ngam liulem, lawm hoih mahmah. David a ding lawm citak mahmah hi ci maw. In ah Jonathan. Ahi hangin ah Jonathan pen bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a pa in ah David thah dingin a gel tak ciangin ah Jonathan in na phiatsi den kei. Na phiatsi den kei ka cih ciangin aman David tungah pulak den e maw, ka pa nong thah sawm hi, tai in cihte pawl ahi zong. Tua ciangin ah David a kibukna lo lai panin ah thal hong kap ning in ah a gal ah hong khengsak leng tai in kong cihna hi cihte pawl. Mate, Samuel sungah sim le ha kimau om in ah, a vekpi-in gen nawn kei ni in ah Jonathan pen tua dan. In ah a kipatna pan kipan kik le hang, David tangthu et tak ciangah hau mahmah, kumpi la hi lai, zi le ta la tampi tak nei. A zi neu pa lo in ah Lai Siangtho sungah pen ta 20 bang nei in ah, tua lakah ta pasal 19 bang hi in cin maw, tanu min hoih, mel hoih mahmah, Tamar ci khat zong nei hi ci ahi ve. In ah tua takah David tangthu i gen kik tak ciang hau mahmah, kisapna om lo, Pasian in zong thupha pia, Pasian in zong ompih ngiat, ama vang ngiat hi napi in David innkuan bangkua sungah siatna lungkhamna buh a tung thei lo ding tawh kibang. Bang hang? Pasian in ompih ngiat ci hi ven, Pasian in thupha pia ngiat ci hi ven. Ahi zongin ah David innkuan sungah lungkhamna, buaina, hagawina lianpi khat hong tung citciat hi. Bang hang hiam cih leh, i theihsa tek mah bangin ah Uriah maw, ei pau in Uriah ci lel hi a. Tua i zi pen iplah citciat, a lawmpa galkap hi in ah gal a kuan laitak a zi na luppih kha mawk. Tua tak ciangah Pasian lungkim vet lo, Pasian heh lua. Ahi hang David mawhna pen ka maisak hi ci bilbel maw, Lai Siangtho sungah. Mawhna maisak in David nuntakna pen la lo. Ahi hangin ah kamsang Nathan sawl in ah, Nathan in ah David kiangah bang gen hiam cih leh, na innkuan sungah namsau tawh kidona veng ngei lo ding, mate, om den ding hi. Tua khit ciangin ah naungek si ding hi. Tua khit ciangin ah thumna bang ci lai hiam cih leh, na zi pen, nang mi zi pen na simmawhpih hangin nang zite pen a kilangtangpi in kimawhpih ding hi ci-in ah Pasian in ah Nathan tung pana David tungah na gen. Tua a gen zawh sawt lo a, den a i cih danin a tapa uh masa penpen Amnon in ah, tua hi Tamar a cih a sanggamnu, mate, a sanggamnu pen na iplah lua in na luppih kha, na ompih kha citciat. Tua tak ciangah pen Innkuan khat sungah pa dinmun ding kituat tak ciang tua dan dinmun tung zenzen le hang bel kuamah tek dah ni mate. Ina a tapa upen ina a tanu na mawhpih, a sanggamnu na mawhpih tak cianga tua pen Absalom pen heh mahmah citciat hi ci. Heh lua. A heh luat hanga thakhat thu a aman a sanggampa va thuk kik lo ina bangci hiam cih leh a lungsim a pua gige ina kum 2 zawh cianga ei dan e chance khat a ngah tak cianga tua sanggampa om kua ci pakka om ma ci ma om man ma tua pa pen na that citciat hi ci, na that hi ci. Tua pen hih dana i ngaihsut tak ciang Lai Siangtho sungah bel hih kumpipa tapa upen ina a kumpi za luah ding cih dan khawng a ngeina ci ni maw. Ina kei bangin ka ngaihsun mawkmawk a pen bang hiam cih leh a tua sanggamnu tungtang a heh zong hin cin kumpi za laih ding mate, a upi pen uh hi ta i cianga aman a za laih ding mate, a za laih ding pah a hazat mana kumpi tutna a kituhnop mana zong hi kha ngel ding maw, sanggampa pen na that lum hi ci. A thah lup khit cianga tua Absalom pen na tai. Na tai in a pute khua, a pute gamah ci ni Geshur na tai. A tai tak cianga tua taka kum 3 bang va om. Tua ciang a pa David in sam kik. A sap kik tak cianga amah Jerusalem hong ciah kik. Mate hong ciah kik a tomin gen ni na. Jerusalem a tun kik tak cianga amah a pen a pa tawh kimu thei lo. Gawtna nam khat hi ding ai ve maw, inn khat amah bek tuam omsak in a tua danin a na kikoih. Tua tak ciang amah in pen bang lungsim nei, bang gelna nei ci bel Lai Siangtho gel gen kei ina, na sa mahmah kha ding ai ve. I pate tawh omkhawm gegu, i pate tawh kimu ngei lo cih dan khat amah zong heh mahmah a nasempa Joab kiangah ka pa tawh kimusak in ci-in a huhna ngen ci ni e tom ina. Ina a cih tak ciang a pa tawh kimu thei. A pa in zong a mawhna maisak in a tapa kawi in a nam hi ci. A mawhna maisak khin. A pa in David in maw. Tua ciangin a mawhna maisak khin. Ina tua dan a om tak zawh kum 4 khit cianga tua a tapa pen Absalom pen kiphin leuleu ina, pa aw kei khual va zin ding hi mate, hi ka pianna ci mai ni amau pau dan bing leh ka pianna Hebron a pai ning ina Pasian va bia ning, Pasian tungah Jerusalem nong tonpih tektek leh tua munah kong phat kik ding, biakpiakna ka nei ding ci ing ci ina tua a pa khem ina amah tua takah pai kinei. A pa in zong thuhoih ahi cia phal in a paisak maw David in. A paisak tak ciang aman dena ka cih dan amah pen thugen siam, mizol siam ahi cia Israel mite khempeuh in pen muang lua. Mate muang lua, um lua uh ahih manin a vek uh a David lam pang nawn lo ina, mate David lam pang nawn lo zaw ina Absalom lam bekbek a pang ta uh. Aman galkap zong hau ta, mate ina amah le amah kimuanna tawh amah tua dan ina om ina a pai lopi a pa khem ina a pa lehdo kik dinga kithawi ta. A kumpi za tuh dinga kithawi ta, Absalom pen. A kumpi za tuh dingin kithawi ta. Tua tak ciangah a pa in a tua thu a zak leuleu ciang David in a bangci hiam cih leh, sorry, a tapa pen a tutna awn ziau, amah pen mundang khat a kihemkhia ziau. A tapa pen mun pia maw, kumpi sem dinga mun awn. Ahi hangin a David a taikhiat laitakin a bangci leuleu hiam cih leh, Olive mual ci maw, tua a kahto dinga pen a khedapte um lo in a lu tunsa pai in a tua munah David kap citciat. Bang hang kap peuhmah ding mate. Bang hang hiam cih leh a tapa in ama i za laih ding, ama i mun tuh ding a pai tai ciangah na sa mahmah hi kha ding ai ve maw. A khe guak hanga a pai hang zong hi kha kenteh. Pate khempeuh in khansa thei ni in a, a khe guak a pai hang, mual tungah kahto vanvan hang hi lo zaw ding in a, Absalom hanga khasia lua kap hi lel ding ai ve, Lai Siangtho in a David kap hi ci maw. Tua dan a David na kap. Tua teng tawh a tomin gen bualbual kik le hang, tua dan in a Absalom in a a pa pen tai ta, amah pen David kumpi tutna luah ta. Ahi hang lungkim thei ngiat lo, a pa thah ding mah zong teitei. A pa thah ding mah zong teitei in a, la tawh a pa zong ding in a, a taina ah bangci ding hi a, tawsaw hiang mate, i neu a i zakzak sa video in zong mu ngei ni in a, tawsaw hiang tungah tua a sam hoih mahmah pen den a i gengen mate, a sam hoih mahmah pan a awk in a la in la taisan. Amah pen van le lei kikal a ki-awk geigai a om hi ci. In a tua tak cianga David i galkapte in a tua amah pen tei thum tawh mate, a lungtang ah siat uh ci, siat uh ci cianga futsan dawt in dok kik hi lo zaw in a thum a siat ci mate, a nat dan ding ngaihsun le hang maw. Hihte pawl pen amah i simsim hanga naupangte bangin tel haksa mahmah ding e. Ei zong i simsim i tel zawh loh nam pawl hi in a kong gen phatphat in, ei teng bel tel lo om kei ni in a, tei thum tawh siat hi ci. Tua khit cianga David galkapte mah in a amah pen sat lum in a duam sungah, dumpi sungah khia uh hi ci. In a hih dan in i lungngaih tak ciangin a, den a ka cih dan in a, Absalom pen hih zah ta melhoih minthang hi napi in, bang hangin a sermon a kinei ngei khol lo hiam? Mate, bang hangin a minthang vanvan khol lo hiam? A min tam veipi a pa napi in bang hangin ah gentehna hi zong kingei ngei lo hiam? A pa langdo pa hi mawk hi ven mate, a pa lungkhamsak pa, a pa a dahsak pa, a pa khitui a luangsak pa. Mate, tua hi in ah, a pa in ah pen maisak khin nam khin hi napi in, aman a pa thah sawm teitei. Tua tak ciangin ah, kua in na maisak lo hiam cih leh, Pasian in na maisak lo hi. A kum tam nai diam a pa zong cidam sinsen kumpi sem zo lai, a kum tam nai lo ding hi. Lai, dena Lai Siangtho i sim mah banga, leitungah i khan a sau nop leh i nu le pa i thu man ziau ding. Ei pen in nu le pate dena ka cih dan, thusim nuam lo, thudot taksa lo, haisa, mi lakah ka nu hi, ka pa hi ci-a i va gen ding zong kidaipih ngam lo. Tua bang i cih leuleu ciangah ko zong bel ka neu lai ka nu le ka pa pen daipih ngam lo sam e maw. Daipih ngam lo ka cih sam hang, a bangci ding hiam, amau Kawlpau pen tuan lo i Mangpau ka pau ciang nong nuihsan dan mah bang uh e. Ko zong ka nu le ka pate uh Mangpau pau le, Kawlpau pau le nuihsan hilhial e. Siam kei tak cia ci ka pa bang pen Kawlpau pau tak ciangah ei bangin pen tengechin bang ci ni. Amau pen tungechin mah ci vaivai cianga, Laipau a pau ai cianga kinuihsan e, kizahpih tua cianga, Kawl lawmte khawng tawh i meikset ding cianga kidaipih ngam pha lo dep e. In no din muna ka om lai uh ko zong ka nu le ka pa uh pen nak daipih ngam lo lua ka cih nopna maw. Ina kizahpih mahmah, kiciam nuihnuih, kikoko kha mah. Ahi zongin ah, Lai Siangtho in ah, na nu le na pa na khansau nop le zahtak in ci mawk ahi cianga, i nu le pa pen i zahtak ding. Hai ta se le, pil ta se le, i zahtak ding pen hih Absalom tangthu tungtawn in ah kimukhia thei hi. Ina a tawpna lamah Jonathan thu in tawh khup kik le hang. Jonathan zong pen dena i cih dan in ah, Pasian tapa, Pasian sathau nilh, mate David, a honkhiakhia. Ei Pasian thugente pen a hoih lam bekbek gen ci ni. Ahi hanga mihing pen i muh dan kibang lo, i saih kibang lo, i view dan kibang lo thei maw. Ahi hang ken Jonathan a sia ci keng. Aman pen Pasian tapa David honkhia mah. Mate a suahtak nadingin zong it mah, lawm hoih lawm citak zong hi mah. Ahi zongin ah hih danin ka et kik leuleu ciang Lai Siangtho in ah na pianna nu le pa it in zahtak in na khansau nop le a cih pen. Hih takah Jonathan en kik le hang. A pa Saul in ah David that dingah a gelna khempeuh Jonathan in phiat cih taka phiat hi mai. David tungah na pulak sim pahpah hi cia David pen na tai man pahpah, pan that man lo. Hih munah ka simsim tak ciang bang mu lai ka hiam cih leh Saul heh mahmah hi ci a tapa tungah, Jonathan tungah. Nang hih David suakta mawk leh nang le kei kumpi tokhom ngah nawn lo ding. Bang hangin hih pa gum lailai na hiam ci lai hi ci. Ahi hang Jonathan pen lawm hoih lawm citak ahihna pen a pa in ah David mudah lua a theih tak cianga amah pen in David i hoihna bekbek a pa tungah gen den. Pa aw, David pen mi citak hi, mi hoih hi ci a gensak den. Hih David lam pan i view tak cianga pen lawm hoih lawm citak mahmah. Mate, ahi zongin a pa lam pan i et tak cianga a pa khasiasak pa, a pa gelna khempeuh a susia pa. Mate, tua hi in ah ei mitmuh le Pasian i muhna hong kibang lo zel a cia Jonathan zong pen a pa khasia mahmah hi, heh mahmah hi a cihna dungzui a Jonathan zong pen a galdona panin ah sihna thuak hi. A taktak hi leh David in ah kumpi a sem ding hi lo zaw a, Jonathan in ah kumpi a sem ding hi. Hih danin i gen kik leuleu tak cianga David pen Pasian i sathau nilh, mate Pasian i teeltuam, amah kumpi a suah theih nadinga Jonathan Pasian in a zat pak zong hi thei, mate. Ahi zongin ah i Lai Siangtho dena i sim mah bangin Jonathan in ah a pa i gelna, a pa i vaihawmna khempeuh, Pasian gelna bel Pasian in len in cin maw, a pa i gelna khempeuh na suphiat maimang pahpah, a pa amah tungah khasia mahmah, heh mahmah. Mate, in ah i Lai Siangtho simna tawh i et tak ciang Jonathan zong pen lawm hoih lawm citak ahi hangin ah a pa adinga pen a pa i gelna khempeuh a susia tapa ahi manin ah pa a lungdamsak lo, pa a hehsak tapa na hi citciat hi cih pen kimu thei hi. Tua hi manin ah tuni in ah a tawpna i lungngaih dingah ei tek zong kisittel ding hi hang. I khangno i om lo hangin nupi papi tingteng hi mah hang, bang hiam cih leh kei zong dena ka gen dan mah bangin ah ka pate ka nute Kawl lai siam loh, Kawl pau siam loh peuh nuihsan kha ngei mah ing. Ka Kawl lawmte kiang khawngah ka meihset ding zong daipih ngam lo kha mah ing. Tua dinmun a tung hita kei ve ua, ko zong tun nu le pa hita. No zong na nu le na pa tek uh tua dan na zahpihna khawng om kha hiam? Na simmawhna khawng om kha hiam? Nung nipi siapa cih dan a kayaka wasika cihte pawl mate, gamtat tawh na khial kha kei zongin ah, lungsim tawng tawh hi zongin, kampau tawh hi zongin ah, i nu le pate tungah khialhna i nei kha hiam? Mate, dena i Lai Siangtho sim mah bangin ah leitungah i khansau nop le i cidam nop le, mate, i pianna nu le ta pate pen it siam tek ni, zahtak siam ni. No pil mah uh teh, hau mah uh teh, mate, hat mah uh teh, Ahi zongin ah na nu le na pa hih thilthialte pen simmawh bawl kha kei un, tua hi leh Pasian deihna tawh zong kituak ding hi cih, tua teng tawh a kihanthawn hi ni in ah, a nunung pen in ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, tua tawh hunte mansak i ni maw. Paunak a lian 20 a neu 20na, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumitna bang ding hi. Bangzah ta in a hau in pil in, mavangin daupai na kisak hangin ah na nu le pa na samsiat khak zenzen leh nang zong khuaimei a kimit mate bangmah a om in lo ding maw, a suakta zo lo ding na hihna, ka hihna a thakin a kiphawk kim ciat ni cih, tua teng gen hi ni. Genkhelna om le la mawhmai nang pia un la, kam khat kam nih ciapteh thei om le la nuntakpih kim ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen.